Oh, Dik. Ya Allah bang, ngagetin aja bang Luwi. Disuruh nyapu malah tidur pula gue. Untuk kali aku lo bang. Tadi malam gak tidur. Kue iyalah enak ngorok. Aku anaknya sakit. Nangis. Enak kalau gue bilang aku tidur ngorok, bukannya gue yang kok tidur ngorok. Mana pernah aku tidur ngorok? Kalau malingnya nggak ngaku lah. Mana pernah aku? Malu lah aku cantik-cantik ngorok. Cantik pula. Tidur dulu. Udah aku, nana Bang. sapu siapin ini. Tidur dulu bang, ngantuk kali aku lo bang. Gue nyapu nggak siap-siap dari tadi. Ditunggu suruh buat minum, malah tidur pula gue di sini. Nah, sapu. Habis itu buat minum. Tidur sebentar ya. Sapu dulu.